Менің есімім Қарабалина Жансая Салават қысы, жасым 10-да. Мен Ахмет Жұбанов атындағы дарынды балаларға арналған мектепте оқимын. Фестивальді фортепиано ойнаймын. Халықаралық Аида Исаковаға арналған конкурсқа қатыстым. Екінші Қырғызстанның Абон конкурсына қатыстым. Тағы да Зальцбургке қатыстым, Ахмет Жұбанов конкурсына қатыстым. Тағы да басқа халықаралық конкурстарға қатысып көргенмін. Менің отбасым аман болу менің ең басты арманым. Өскенде мен әлемге танымал пианист болғым келеді.